Pennod pedwar o lyfr Gari Tryfan yn erbyn Dominws Gama, y Ffrwydriad. Wyt ti'n deall fod rai wedi colli golwg wrth iddyn nhw'n wneud na? Gorwedd ar draeth Abertawe oedden nhw'n aros i Gari Tryfan ddod yn ôl o'r ysbyty, wedi bod yn holi am gyflwr Samuel Pierce ac wedi gadael Alec yn y cyflwr mwyaf anhapus sy'n bod, sef bod heb gar. Roedd glan y môr yn llawn o bobl o bob oedran yn mwynhau eu hunain ym mhob math o ffyrdd. Pawb ond Alec. Roedd hwnnw fel gafr ar darannau, yn methu'n lan a chadw'n llonydd, na chai ei geg rhag cwyno grwgnach. Wedi ei weld yn claddu cinio oedd yn ddigon o bryd i ddau, roedd Elen yn meddwl yn siŵr mae cysgu awnau am awr neu ddwy wedi'r ditectif ei roi o fewn cyrraedd i'r traeth. Ond aflonydd ac anifyr oedd y llanc, a dim ond wedi hir berswad y medrodd hi ei gael i orwedd ar y tywod. Hyd yn oed wedyn, mynnau glebran yn ddiddiwedd i brotestio yn erbyn y gwastraff ar amser a olyga'r aros yma. Trwy beidio ei ateb a chymryd arni ei bod hi'n cysgu, llwyddodd i'w ddistew i toc. Ond pan edrychodd hi, ni oedd yn siŵr ei fod wedi syrthio i gysgu mewn gwirionedd, gwelodd nad cwsg a'i distawodd, ceisio edrych rhwng ei fysedd i lygad yr haul tan baid yr oedd. Roddodd hithau bwniad iddo a'i rybuddio rhag y perygl i'w liged. Cododd yntau'r eistedd a syllu arni. Rwyt ti yn llygad y ler yn hogan, meddai. Mae o wedi hanner fy nallu'n barod. Dwyt ti ddim ond hanner mor ddiolwg rwan, ac oedd ti gynna. Weles ti rwydro, gofynodd Elen, gan anwybyddu'r ergyd. Be, a darllen llygad yr haul? Naddo. Weles ti o? Naddo. I ddweud y gwir, dydw i ddim yn credu taw fe sy'n bwysig ar y foment. Yn saff yn y ser. Am hynny, mae eisiau ni bendroni, ti'n gwybod. Mae tro yn ei gwten rhywle. Dyna ti'n union beth edodd o, yn saff yn y ser, a mi dynodd y cyrten cyn i ni gael holi dim mwy. Ond nid seren fechan yn y nos, oedd o'n feddwl, dwi'n siŵr, enw ar ryw led i'r ser ma, dwi'n meddwl. Cael hyd i fanno fydd y job, ond gai ddeud un peth wrtho ti, Elen Parry. Safiad anadl, fe ddweda i drosto ti. Nid trwy orwedd ar y tywod fan hyn y down ni o hyd iddo fe. Ia, gwyddodd Aled, mor uchel nes bod y bobl o'i cwmpas yn troi edrych. Gwelodd yntau hynny a gostyngodd ei lais. Mi fetia i'n rhys nad gorwedd ar lan môr mae'r Gama boio. Does dim sy'n fwy siŵr, cytunodd Elen. Y cwestiwn yw, a gafodd e wybod gan Pierce ymlen gwmws y mae'r ser? Dyna beth mae Mr Tryfan yn ceisio wybod, a dyna pam mae fe wedi mynd i'r sbyty, ond i fe? Iawn, met, popeth yn dda, ond faint haws fyddwn ni'n dau o eistedd yn y fan hyn yn gwylio'r bobl ma'n ffrio'u hunan yn yr haul. I fyny tua pont ar fynach yn chwilio am yr hogan Pierce na, dyna lle dylwn ni fod. Gyda dweud, roddodd sbonc ar ei drad. Yr eiliad nesaf, taflodd hithau breichiau am ei goesau nes ei fod yn ôl ar ei gefn a'i drad yn yr awyr. Neidiodd hithau'r ei thraed a redodd gan weiddi. Y diwethai gyrraedd y fan hufen ia i dalu am bob o gornet. Alec a dalodd, aeth y ddau eistedd ar y wal fach isel ger llaw i fwynhau'r hufen ia, ond gyda'i bod wedi rhoi pwys i lawr, gwedodd Alec yn sydyn. Y diwethai lyncu hwn sy'n talu me nesa. Cyn bod y gair olaf o'i geg, gwthiodd y cornet cyfan i'w ben. Heb ddweud dim, ond ysgwyd ei ffen yn drist, a'i thitha nôl at y fen i mofyn un arall iddo. Ei syndod, pan ddaeth hi yn ei hôl, yr oedd Alec wedi diflannu, a fwydd yn eistedd yn ei le ar y wal, ond Gari Tryfan. Mr Tryfan, meddai'n groesawus, bod ei llygad yn troi i bob man i chwilio am y llall. Oes rhaid i chi holi, gofynodd y detectif, gan nodio i ben at y ffordd. Yno, wrth olwyn y Maserati eisteddai Alec, yn wen o glist i glist. O'r mawredd, dyna'r unig fan y mae Pennod y bachan am fod o'n eistedd llonydd. Ydych chi moyn cornet, Mr Tryfan? Rwch ei Alec, mae ar dan nawr y moyn mynd yn ôl i chwilota am y bwthyn. Fyddai i damed gwell o ddweud wrtho fe fod y polis wedi chwilio'r lle hwnnw'n llwyr erbyn hyn. Mwyn dyn, meddai Elen. Mynd. Dyna'r cyfan mae'n mofyn. Fel pe gadarnhau geiriau, dyna Alec yn dechrau chwifio i law arnyn nhw i brysio. Dowch yn eich blaenau, gwyddoedd, pan ddeithon nhw o fewn cyrraedd i'r car. Codwch stem cyn i'ch sodlach i wreiddio yn y tywod na. Dod hwnnw'n dyfola i weld wnaeth e ostwng mymryn ar dy stem di, meddai Elen,
a gwthio'r cornet hufen-iat at ei geg. Gwel fe'n yr Italiano bach acw, naeth i mi gofio am yr ail stafell yn y bwthyn, meddai'r llanc gan roi bymp am y cornet. Pam wyt ti'n credu taw gwneud ice cream oedd eno, gofodd Elen. Na ger dwitchen, y lluniau cosi ar ochr y fan. Mi gofiais i'n sydyn pan oeddwn i'n plygu uwch pen Samuel Pierce yn y stafell ffrynt. Mi welais i pictures mewn fframiau ar lawr y stafell arall. Ond cyn i ni gael siawns i fynd yno, ni ddoth y plismyn a deud nad oeddet ti ddim yn y car. Oce, cytunodd Tryfan i arbed dadl arall. Fewn ni lan am awr neu ddwy. Falle bydd Samuel Pierce wedi dod ato ei hunan erbyn y dewn i nôl. Maen nhw'n meddwl tynnydd o trwyddi ta, holodd Alec rhwng llyfiadau o'r hufen ia. Ydyn, maen nhw'n eitha gobeithiol. Mae Inspector Morris wedi rhoi plismon o bob tŷ i ddrws y ward fach i gadw golwg arno fe. Bant a ni gwboi! Gyda'r gweddill o'r corned fel sigar rhwng ei ddannedd, cychwynnodd Alec y car, a chyn pen llain a munud oedden nhw'n gwaed trwy trafnidiaeth prysur Abertawe, a'r hynta oedd yn siŵr o fod yn ddi-fydd yn marn Gari Tryfan. Gan obeithio cael rhyw dal am ei trafferth, wedi iddyn nhw gyrraedd y pentre, dyrodd wrth Alec am gymryd y ffordd oedd yn arwain heibio i'r tŷ gwyn yr ochr arall i'r cwm, lle arhonnodd Mr Pryor ei fod yn byw. Roedd y tŷ ar fin y ffordd, gyda lawnt fechan o'i flaen. Arafodd Alec a gofyn i'r detectif oedd am iddo aros. Rhy hwyr goboi, oedd atebodd hwnnw. Mae wedi mynd. Drych ar y clo sy ar y glwyd. Roedd hi wedi chlymu a chadwyn gref a chlo arni. Tawn ni'n smecs, mi wyddwn ni fod na dro yng nghynffon y cadno, ond o'r munud cyntaf gweles i o. A mi ddalia i am bennog nad oes na mor fath le a Flas Gwener yn Sir Aberteifi, na'r un sir arall chwaith. Be am i ni fynd i fyny at y tŷ i wneud yn siŵr? Na, fewn ni ymlaen at y bwthyn, cyn iddi fynd yn rhy dywyll i ni allu chwilio'r lle hwnnw eto, meddai Tryfan. Peidiwch â sôn am dywyllwch, Mr Tryfan. Mae'r lle hwnnw'n hala ofn arna i hyd yn oed gefen dydd, heb sôn am y nos, meddai Elen. Yn dyn ymraich Alec y cerddodd hi at y bwthyn, wedi iddyn nhw adael y car yn y ffordd gul. Cyn iddyn nhw ddod ato, fe sylwodd Tryfan fod y drws yn gul agored. Arafodd ei gam a roddodd ei law ym mhoced ei got. Sefwch yn y man hyn, meddai wrth yr eneth, a nodio'i ben ar Alec i ddod ymlaen gyda gef. Gan gadw llathen y ddwy oedd wrth ei gilydd, aeth y ddau ymlaen. Alec a'i ddwylo yn ei bocedi, a'i ffrind yn cario'r pistol. Yn sydyn, pan oedden nhw o fewn ychydig gamau oddi wrtho, redodd Alec at y drws a roi ysgwydd iddo wrth neidio mewn i'r bwthyn. Roedd Tryfan wrth ei sodlau yn barod i danio ar unrhyw un a allai ymosod arnyn nhw. Ond tawelwch hollol oedd yn y tŷ. Does ma ddim enaid iar ar y gyfel y lle, meddai Alec a think o siom yn ei lais. Edrychodd y ddau ar ei gilydd mewn distawrwydd. Mae'n ryfedd dy fi fod awdurdode'r heddlu wedi gadl y drws ar agor wrth fynd oddi yma, meddai Gari. Mae rhywun wedi bod yma ar ôl iddyn nhw fynd. Daeth Elen i mewn yn nerfus ac ansicr. Popeth yn iawn? Gofynnodd. Nodiad pen oedd yr unig ateb a gafodd gan y ddau ddyn. Safodd hithau ar ganol yr ystafell i edrych o gwmpas fel hwythau. Mae yna gloc yn tipian yn rhywle, meddai. Dacw fo ar y silff wrth ben y tân, meddai Alec. O mae y drybola o'i le. Dewch ni gael golwg ar y pictiwre, agrymodd Gari, a mynd trwodd i'r ystafell gefn, gyda'r ddau arall yn ei ddilyn. Fel y dywedasau Alec, roedd yr ystafell yn llawn o fframiau a reini'n rai mawr hardd, ond yn wag heb lun o unrhyw fath yn yr un ohonyn nhw. Dyma'r hyn weles ti pan oedden ni am o'r tro blaen, gofodd y detectif. Wyt ti'n iawn, boio? Mae rhywun wedi bod ma, ac wedi mynd ar lluniau oedd yn y rai ni ffwrdd efo fo. Y polis falle, agorodd yr eneth. Neu'r Gama, ychwanegodd Alec, yn mynd yn ôl i'r ystafell ffrynt, gan grafu ben a dyfalu a cheisio cofyn union y darllen a welodd trwy gul ei liged pan oedden nhw yma yn y bore. Digwyddodd droi ei olwg tua'r lle tân. Edrychodd ar y cloc am rai eiliadau cyn iddo sylwi nad oedd ei fusedd ddim wedi symud o'r lle roedden nhw y tro'r blaen. Yna, fe sylwodd. Allan, gweiddodd. Allan am ein bywydau, nid y cloc sy'n tipian. Cyriodd yn llaw Elen a'i llusgo allan. Roedd y tri wrth y drws pan ffrwydrodd y bom.
Daeth fflam eirias o dan ac yna ergyd o wynt i'w gwasgu gyda'i gilydd trwy'r drws cil nes bod ei hesgyrn yn crensian ac yna i taflu i'r cae. Tryfan oedd y cyntaf i ddod o'i hyd i'w lais. Elen, Alec, ble rydych chi? Gweiddodd wrth godi ar ei drad a chodi i fraich i gysgodi wyneb rhag y tonnau o res a ddeiau o'r bwthyn. Dyma fi, galwodd Elen, wrth drod y goeden ma. Ond ble mae'r crwt? Lle mae Alec? Wrth y ben di siwgr, newydd droi'n Jack Do, wel di? Daeth llais o'r canghennau mor ddigyffro a phena bai dim wedi digwydd. Derau lawr o fanna, crwt top. Be se ti'n cwmpo? Fydde hithau, yn gas yn ei balchdar o weld ei fod yn saff. Clywch, gore po gyntaf a diflanwn ni o'r lle hyn, gawodd Tryfan. Fe fydd yr holl ardal yma gyda hyn. Neidiodd Alec o'r goeden. Wyt ti'n iawn gwboi, digon da i yrru o mae Gaerdydd, hodd Tryfan, gyda bod trad y llall ar ddeiar. Caerdydd, gofnodd y ddau gyda'i gilydd. Mae gen i ryw deimlad od fod yn oneges oddi wrth Dominws Gama ni'n haros ni yn y swyddfa, meddai, i gelu'r gwir reswm dros y newid yn ei gynlluniau. Fe wyddai nad bygythiad gwag oedd y rybydd a anfonodd y Gama iddo, ond wedi'r ymgais yma, dechreuodd ofni am ddiogelwch Elen, gweithaf ei gofal am ohoni. Nad oedd yn credu'r esgus a gynigau ffrind, ond oedd gan Alec ormod o ffydd ynddo i'w gwestiynu. Caerdydd amdani ta, meddai, a roi fraich dros ysgwydd Elen i'w thywys i'r car.